Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Дыууын фӕндзӕм марты президент ӕрвыстӕг сараздзӕн депутаттӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕммӕ. Абхазы ӕвзӕрстыты фӕстиуӕгӕн ацы бӕстӕйы президент ссис Аслан Бжания. Кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн бирӕазон проблемӕ. Цъинагар ӕмӕ Урчъусаны хъӕуты цӕрджытӕм фӕхӕццӕ уыдзӕн донхӕры дон. Дыууын фӕндзӕм марты президент Бибылты Анатолий ӕрвыстӕг сараздзӕн парламент ӕмӕ республикӕйы адӕммӕ. Уый ӕвдыст цӕудзӕн комкоммӕ эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзурдзӕн бӕстӕйы мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Дӕуӕн фӕндзӕм марты паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий ӕрвыстӕг сараздзӕн парламенты депутаттӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕммӕ. Официалон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн райсомы 11 сахатыл парламенты рабадтыты залы. Хуссар Ирыстоны Конституцийы фӕндзайӕм статьяйы ӕнудӕсӕм пунктмӕ гӕсгӕ президенты ӕрвыстӕджы дзырд цӕудзӕн бӕстӕйы уавӕры ӕмӕ паддзахады ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Бибылты Анатолий саргъ кӕндзӕн ӕппӕт институтты архайдӕн. Президент уӕвгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фыццаг хатт фехъусын кӕндзӕн ӕрвыстӕг, кӕцыйы фӕлгӕтты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ацӕугӕ азты архайдӕн дӕр. Послание президента к народу и парламенту республики коснется внешней политики, внутренней политики, обороноспособности, поддержания закона и законности и правопорядка, социального блока. В целом будет нести, конечно, финансовую нагрузку на бюджет республики. Послание президента будет обязательно к исполнению в текущем году. И думаю, что после его оглашения Кабинет министров будет работать над его реализацией. Республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн официалон мадзалмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсынӕн. Ныры рӕстӕджы конд цӕуы бацӕттӕгонд куыст телеуынынады командӕ бӕрӕг кӕны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕйы куыст, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр фадат уа паддзахады сӕргълӕууӕджы раныхасмӕ байхъусынӕн. Паддзахадон телекомпанийы кусджытӕ сӕ хъус дардзысты, цӕмӕй комкоммӕ эфиры рӕстӕджы мацы проблемӕтӕ фӕзына, уымӕ. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Коронавирусӕй ӕмӕ ӕндӕр вирусон низтӕй хи бахизыны ӕмӕ профилактикӕйы нысанӕн ӕстӕсӕм мартӕй фӕстӕмӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты конд ӕрцыд карантин. Уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц барадхъахъхъӕнӕг органтӕ дӕр, темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Махӕй алкӕуылдӕр ӕндавы коронавирусимӕ баст уавӕр. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы вирус иуыл тӕссагдӕр у ацӕргӕ адӕймӕгтӕн, фӕлӕ уый хӕцы сывӕллӕттыл дӕр. Ӕстӕсӕм мартӕй фӕстӕ расидт ӕрцыд карантин, цӕмӕй инфекци ма парахат кӕна, уый нысанӕн. Скъолатӕ сыхгӕнын уӕлӕмхас каникултӕ нӕ нысан кӕны, фӕлӕ хъӕуы хӕдзары уӕвын. Ныййарджытӕй бирӕтӕ та ацы мадзӕлттыл сымбӕлдысты, куыд радон каникулты, афтӕ. Ӕппӕт дунейы дӕр эпидемион уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, сывӕллӕттӕ фӕзынынц базарадон центрты. С учетом той ситуации, которая складывается сегодня вокруг Южной Осетии и в России, и за пределами, то, конечно же, наши родители должны быть максимально насторожены. И вот этот период карантина ограничить общение с другими детьми и оставлять своих детей в домашних условиях. Но нет такой семьи, где нет бабушек, дедушек, братьев, сестер и так далее. И оставлять, конечно, детей, особенно малолетних, беспризорными, да, вот так на улице, тоже, конечно, беспечность родителей. И когда ссылаются, что они в безвыходном положении и их не отпускают с работы, это, конечно, неправильно. Карантин это не означает, чтобы вот тогда наши мамы, родители начинали ходить с детьми в гости. Карантин – это мероприятие для разобщения больных со здоровыми. Хӕцгӕ вирусон низтӕ ӕруромын ӕмӕ профилактикӕйы ныхмӕ мадзӕлтты фӕлгӕтты барадхъахъхъӕнджытӕ сфӕнд кодтой скъолаты карантины рӕстӕджы уынгты ӕнахъомты уавӕр ӕруромын. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады ӕмӕ Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы патрулон посты службӕйы кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Что подразумевается под профилактикой? Значит, мы насильно загонять Разгонять, выгонять, забирать никого никуда не собираемся. Если есть дети на улицах, то есть несовершеннолетние, то мы стараемся просто дополнительно разъяснять детям, что все-таки не только каникулы, но еще и карантин, и чтобы вот как-то они ограничили все-таки свое время пребывания на улицах. Гатайты Лали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проблемӕ ис уый мидӕг, ӕмӕ бирӕ бинонты ныййарджытӕ сӕ дыууӕ дӕр кӕй кусынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр хатт аззайынц ӕнӕхъусдардӕй. Афтӕмӕй рацӕуынц уынгмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кӕнынц, бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Ныййарджытӕ дӕр сӕхи рады хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕной хъусгӕ информациимӕ, ӕмӕ уыдон кӕдӕм цӕуынц, уымӕ сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарой. Не так уж и трудно довести до сведения, то есть все-таки, видимо, неспроста есть карантин, никакой опасности, никто ничего не нагнетает. Но в целях же, опять-таки, все-таки надо, наверное, соблюдать карантин. Ну, понятное дело, что каникулы. Однако, еще раз повторюсь, есть еще и карантин. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сатӕг уӕлдӕф у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, фӕлӕ вирус бахӕцынӕй иууыл тынгдӕр тӕссаг у бирӕ адӕмы хсӕн уӕвгӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахуырадон уагдӕтты карантин конд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн фарста фӕзынд, чи кусы, уыцы ныййарджыты раз, ома цалынмӕ куыстысты, уӕдмӕ сӕ сывӕллӕтты кӕимӕ ныууадзой. Сӕвзӕргӕ уавӕр рафӕлгъауыны фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана ацы фарстайы фӕдыл бахатыд республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринамӕ. Коронавирусы ӕппӕт дунейыл кӕй апырх, уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы дӕр ист цӕуынц ӕмбӕлон мадзӕлттӕ, цӕмӕй вирус ма апарахат уа, уый тыххӕй. Скъолаты сабидӕтты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты уагъд нӕ цӕуы ахуырадон процесс, уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕттӕ сты хӕдзӕртты. Кусгӕ чи кӕны, уыцы ныййарджытӕй бирӕтӕн нӕй сӕ сывӕллӕттӕ кӕимӕ ныууадзой, уый, ӕмӕ сын ацы хъуыддаг зынын кӕны зындзинӕдтӕ. Искӕцы организацитӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты кӕнӕ сӕ кусджыты режим фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕн, ацы фарстимӕ мах бацыдыстӕм Югосетпотребнадзоры комитетмӕ. В рамках законодательства, во-первых, я не имею права не разрешить остаться с малолетним ребенком дома. И они у меня уходят на больничные по уходу за ребенком. Поэтому в этой ситуации, я так думаю, что работодатель тоже должен с пониманием относиться к этой ситуации. Нет такой работы в республике, кроме, может быть, в данной ситуации врачебная работа и, может быть, там какие-то правоохранительные специальности, когда нельзя отпустить работника. Сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Ис сӕм коронавирус рабӕрӕг кӕныны тыххӕй сӕрмагонд тест-системӕтӕ дӕр. Ацы бонты Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрцӕудзӕн специалист, цӕмӕй бынаты сахуыр кӕна йӕ коллегӕты. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр бадзырд ис Уӕрӕсейы ӕмбӕлон структурӕтимӕ ӕмӕ уыдон цӕттӕ сты бахъуыды рӕстӕджы алыварсон ӕххуыс махӕн бакӕнын, банысан кодта Коцты Маринӕ. Наши сотрудники приехали с учебы. Это Ставропольский научно-исследовательский противочумный институт, где они проходили курсы обучения. Ну, на рабочем месте они были, они обучились вот этой методике определения нового коронавируса, ну и также еще и гриппа, вот нескольких видов. Значит, привезли с собой тест-системы, и просто из-за каких-то технических моментов, буквально вот, если ничего опять не изменится, в среду к нам собирается приехать сотрудник вот этого противочумного института, мы уже готовы, просто чтобы там какие-то организационные моменты еще решить, и мы уже готовы будем на месте проводить вот эти лабораторные исследования. Афтӕ ма ист ӕрцыдысты мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй дарддӕр ӕндӕр бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕ мауал цӕуой, уый фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ чи ӕрцӕуы, уыдон та хӕсджын сты, цӕмӕй бацӕуой Югосетпотребнадзормӕ, сӕхи сывӕрой хыгъды ӕмӕ дыууӕ къуыри уой хӕдзары карантины, цӕмӕй се нӕниздзинад уа дохтырты хъусдарды бын. Ахӕм адӕймӕгты фӕдыл информаци лӕвӕрд цӕудзӕн барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Карантин чи фехала, уыдоны ныхмӕ ист цӕудзысты санкцитӕ. Я очень прошу обращаться к нам, если кто-то знает, что или сосед, или там на работе кто-то вернулся откуда-то из-за границы. то, пожалуйста, сообщайте нам, потому что мы потом это расследуем, мы находим контактных, мы их ставим на, этот, на учет. Все студенты, которые сейчас возвращаются из России из-за карантинных мероприятий и возвращаются домой, они должны были отзвониться нам и встать на учет. Вот до сих пор 16 человек только встали на учет. Только 16 человек. О чем это говорит? В первую очередь, опять же, о низкой социальной ответственности этих студентов и их родителей. Во всей России у нас только 16 студентов. Коцты Марина ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ма паникӕ кӕной ӕмӕ ӕххӕст кӕной гигиенӕйы ӕппӕт домӕнтӕ, ма цӕуой бирӕ адӕм кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Абхазы уагъд ӕрцыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзарджыты фылдӕр хай схъӕлӕс кодтой Аслан Бжаняйы кандидатурӕйӕн. Ӕвзӕрстытӕм дунеон цӕстдарджыты хуызы сӕ хъус дардтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Оппозицийы лидер Аслан Бжаня ссис Абхазы Республикӕйы радон президент. Ӕфсымӕрон республикӕйы знон ногӕй уагъд ӕрцыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ абон райсом Централон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта фыццаг официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ оппозицион блокы лидерӕн схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕн сӕ 56 процентӕй фылдӕр. Число голосов, поданных за кандидатов в президенты Ардзинба Адгура Амирановича 33 686, что составляет 35,42%. За кандидата в президенты Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича 53 741, что составляет 56,5%. За кандидата в президенты Дябчба Леонида Юрьевича 2114, что составляет 2,22 процента. Централон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны хайад райстой ӕвзарджытӕн сӕ 70 процентӕй фылдӕр. Ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хуызы ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ. Джусойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ӕвзӕрстыты процессмӕ сӕ хъус дардтой цалдӕр ӕвзарӕн фадыджы. Абхазы цӕрджытӕ равдыстой активон ӕмбӕстагон позици. Ӕвзарӕн фадгуытӕм цыд бирӕ адӕм. Хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цыд сабыр уавӕры, ӕнӕ серьезон фӕткхалӕн цаутӕй. Нарушений особых зафиксировано нами никаких не было. Мы были на семи участках. Очень интересно, это, наверное, первые выборы, которые в мире, наверное, которые проходили с угрозой, которая возникла совершенно недавно, это угроза коронавируса. ЦИКом Абхазии были сделаны рекомендации по дезинфекции участков для голосования, и практически на всех участках вот эти рекомендации исполнялись. Ощущение от выборов очень хорошие. Стороны политической вот этого процесса, выборного процесса, также не зафиксировали никаких нарушений. То есть выборы прошли для всех политических сторон в правовом поле. Абхазы уагъд ӕрцӕуӕг ӕвзӕрстыты хатдзӕгтимӕ сразы президенты бынатмӕ кандидат Адгур Ардзинба дӕр, кӕцы развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кӕныны фӕстӕ арфӕ ракодта Аслан Бжаняйӕн, ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Все те идеи, которые были озвучены в программе Аслана Георгиевича Бжани, Базы Зурабовича на благо Абхазии, все это, если будет реализовываться, мы будем, безусловно, стоять рядом, точно ругать никого не будем, будем только помогать. Потому что перед нашей страной накопилось такое количество проблем и задач, которые надо решать, потому что консолидации не будет, невозможно будет ничего решить. Поэтому еще раз поздравляю, Аслан Георгиевич, вас от всей души желаю вам здоровья, чтобы все у вас получилось, чтобы вы через 5 лет могли подводить очень хорошие итоги на благо всей Абхазии. Абхазы ног историйы ныры президентон ӕвзӕрстытӕ сты ӕвдӕм. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, президентон ӕвзӕрстытӕ ногӕй уагъд кӕй ӕрцыдысты ацы аз январы мӕйы цыппарбонон ныхмӕлӕуды акциты фӕстӕ, кӕцыты рӕстӕджы оппозицийӕн бантыст ацӕугӕ азы сентябры мӕйы уагъд ӕрцӕуӕг президентон ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ растыл нӕ нымайын ӕмӕ президент Рауль Хаджимбайы йӕ куыстӕй арвитын. Ног президентон кампанийы хайад райстой ӕртӕ кандидаты: оппозицийы лидер Аслан Бжаня, парти Агзарайы Республикӕйы лидер Леонид Дзапшба ӕмӕ экономикӕйы министр Адгур Ардзинба. Президентон ӕвзӕрстыты фыццаг туры фӕуӕлахиз оппозицийы лидер Аслан Бжаня ӕмӕ ссис Абхазы Республикӕйы ӕвдӕм президент. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. 2008 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ донхӕры дон бынтондӕр нал цыд Цъинагар ӕмӕ Урчъусоны хъӕутӕм. Ӕппӕт ацы рӕстӕджы уый аххосӕй тынг тыхстысты зӕхкусӕг адӕм. Ныр проблемӕ скъуыддзаг цӕуы, уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Ленингоры районы Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны хъӕуы цӕрджытӕ ӕппынфӕстаг ифтонг ӕрцӕудзысты донхӕры донӕй. 11 азы дӕргъы уыдон зындзинӕдтӕ ӕвзарынц донхӕры доны цухдзинады фӕдыл. Ацы проблемӕ иууыл тынгдӕр скарз вӕййы сӕрды. Ацӕугӕ къуыри нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта Ленингоры район. Мах аныхас кодтам ацы хъӕуты цӕрджытимӕ. Ныр куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ фарст ис аскъуыддзаг кӕныны ӕмвӕзадыл. Паддзахадон куыстуат Мелиорацияйы директор Хуыгаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл дзырд цыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты дӕр. Хъуыддаг ис уый мидӕг ӕмӕ 2000 азы августы хӕсты фӕстӕ Гуырдзыстоны фарс ӕрӕхгӕдта Тъирибойнаг къанау ӕмӕ донхӕры дон нӕ хӕццӕ кӕны ацы хъӕутӕм. Донхӕры дон та хъӕутӕм цӕуы ӕрмӕстдӕр ацы къанауӕй. Сӕ мелиорацияй хистӕр иулдӕр уыдон уыдысты вишран. Гуырджистоны ОБСЕ Красный Крестмӕ мох Ленингор районы Урчъусонмӕ Цъиногармӕ дон нал ссыдис. Уымӕ мӕхицӕн кодтам Тъирипонский канал чи уи, тъекъе ӕмӕ уагътам Левахимӕ. Кӕм аскъуыдтон, хӕвсирӕны фӕстӕмӕ баиу кӕнӕм, цӕмӕй уырдыгӕй сӕ уадонӕй херын къачат кӕныс Гуырдзыстон мотортӕй. Фӕлӕ уӕд та ссыдис Левахийӕ. Фаллаг фарсыл мӕ уырдыгӕй ссыди. Мӕ гуырзы загътой, афтӕ зӕгъгӕ, ссыгъдӕг кӕнут. Барайонты чи кӕсырон Арцевен дӕр гуырзырдыгӕй мах сыгъдӕг кӕнджысӕм, махи районтӕ сымах сыгъдӕг кӕнут. Мадомӕн Рочестӕм Цъинагормӕ Урчъосонӕн дон. Хуыгаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ донхӕры доны къанау цӕудзӕн Цхинвалы район Арцеуы хъӕуыл. Уый фӕстӕ та дон цӕудзӕн Гуырдзыстоны территорийыл ӕмӕ уый фӕстӕ та Цъинагар ӕмӕ Орчъосанмӕ. Мелиорацийы кусджытӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрывнӕлдтой къанау бырон ӕмӕ къутӕртӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ. Адӕм тынг тӕхсынц доны тыххӕй. Машинон Цъинагары мӕ сӕмӕсӕрты Арцеуы сӕр мӕ сыгъдӕг кодтон, мӕнӕ куыдӕй федтат уӕхӕдӕг иууылдӕр афтӕ. Ацы хъуыддаг тынг ӕхсызгон у Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕн, уымӕн ӕмӕ донхӕры доны къанау цӕудзӕн хъӕуыл ныр ӕппынфӕстаг уыдон дӕр ӕппӕт гуырахстӕй ифтонг ӕрцӕудзысты донхӕры донӕй. Доны къоба рауадзуй, махӕн нӕ дон ам цӕрӕн нӕй. Енардыгӕй уӕлӕмӕ ис участоктӕ, уыдонӕн дон нӕй. Кӕд къӕвда уӕллаг ӕркалын байдайа, йеддӕмӕ ӕндӕр дзы ницы бамбӕлы. Паддзахадон куыстад Мелиорацияйы директор Хуыгаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ донхӕры доны ифтонгады фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн дыууӕ бонмӕ. Кокойты Анжела, Гуыззыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕмбуар хӕстӕй Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг дунеон турниры. Уыдон цы дисциплинӕтӕ ерыс кодтой ӕмӕ сӕ архайдӕй куыд райгондӕй баззадысты, уый тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕн. Тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Ӕмбуар хӕстӕй Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕуӕг ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон турнир Кубок Дмитрия Донсковайы хайад райстой спортсментӕ Уӕрӕсейӕ, Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕтӕй, фӕсарӕнтӕй, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Турниры фыццаг хатт хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты хайад райсыны фӕдыл хонӕн гӕххӕтт республикӕйы ӕддагон развӕдсгарынады службӕ райста ацӕугӕ азы Санкт-Петербурджы нӕ ӕфсӕддонтӕ уыдон нымӕцы ӕддагон развӕдсгарынады службӕ къухдариуӕггӕнӕг Уарзиты Алексей дӕр куы равдыстой стыр арӕхстдзинад ӕмӕ сыгъзӕрин майдан куы рамбылдтой, уӕд уый фӕстӕ. Уӕд Уарзиты Алексей Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхт сыгъзӕрин майданимӕ. Ерыстӕм ацӕуын ӕмӕ хайад райсынӕн сын стыр ӕххуыс бакодтой паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Турниры хайад райсыны нысанӕн равзӕрстой цыппар ӕфсӕддоны, сӕ тренер у Хъуылымбегты Мамед. Все очень положительно откликнули на это предложение. И я попросил, говорю, если можно, говорю, вот такое приглашение нам прислали, это как знак уважения. И если можете, ребята, которые участвовали, имеют отношение к нам. И они действительно дали ребят, очень хороших таких ребят. Ӕфсӕддонтӕ хайад райстой хихъахъхъӕнынады дисциплинӕйы. Ам ӕвдыст фӕцӕуынц хихъахъхъӕнынады хицӕн амӕлттӕ, куыд ӕнӕхотых, афтӕ хотыхджын ныхмӕлӕууӕджы размӕбырстӕн ныхкъуырд раттыны тыххӕй. Уыимӕ иумӕ ма хынцыд цӕуы сӕ цӕттӕдзинады тагъдад ӕмӕ техникӕ дӕр, афтӕ ма сӕ эффективондзинад дӕр. Хихъахъхъӕнынад у ӕппӕт тыхон структурӕты ахсджиаг хай, ӕмӕ кӕд ахӕм ерысты Хуссар Ирыстон хайад афтӕ арӕх нӕ фӕисы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ хиуылхӕцынад. Ребята выступили достойно. Там участвовало 16, и, там участвовало в основном это ведомственные, структурные, военизированные из 16 регионов России. И наши ребята выступили среди этих. Там были такие представители, вы сами можете уже сравнить уровень этих бойцов. Очень сильные бойцы были. Это с группы Альфа, Альфа ФСБ России. Хуссар Ирыстоны командӕйы уӕнгтӕй сӕ иуӕн бантыст финалмӕ ахизын. В результате проведенного мероприятия данного наши ребята, представьте, завоевали на таком престижном турнире вот такие места. Вот Артем Джабиев, МВД, весовая категория плюс 90, занял второе место, он в финале дрался. Третье места, а другие ребята заняли третье места, это Була Котолов, Министерство обороны, весовая категория 90 килограмм. Третье место взял Георгий Пухаев, это госохрана, весовая категория 80 килограмм. Третье место взял Зелимхан Хасиев, это прокуратура, 70 килограмм. Третье место взял. Ӕмбуархӕстӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы дыууӕ фынддӕсӕм азы ссис ӕмбуархӕстӕй ӕхсӕнадӕмон федерацийы уӕнг. Ныр нӕ спортсментӕ сӕ бон у Хуссар Ирыстоны тырысайы бын архайын ӕмӕ иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзады турнирты хайад исын. 2015 азы апрелы мӕйы республикӕйы ӕмбырдгонд Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг хатт нӕхи тырысайы бын хайад райста Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг дунейы чемпионаты. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕддагон развӕдсгарынады службӕ къухдариуӕггӕнӕг Уарзиты Алексей Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр кӕй у фыццаг спортсмен, кӕцыйӕн йӕ бон ссис спорты ахӕм хуызы дунейы чемпионаты сыгъзӕрин майдан рамбулын. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.